Нэӏуасэ зэфэхъун. Уимафэ шӏу! Тхьэм шӏу уелъэгъу. Сыдэу ущыт? Сыгупсэф, сыпсау. Сыдэу ущыт о? Сэри сыдэгъу. Сэ сцӏэр Мурат. Сэ Хъунмэ сащыщ. О хэтмэ уащыщ? Сэ сцӏэр Нарт. Сэ Мышъэмэ сащыщ. Сэ Америкэм сыкъекӏы. О тыдэ укъикӏра? Сэ Европэм сыкъекӏы. Мыщ зыгъэпсэфакӏо шъори шъукъэкӏуагъа? Ары. Тары хьакӏэщэу шъузщыуцугъэр? Мары мы хьакӏэщра. Тэри ары, а зы хьакӏэщым тыкъыщыуцугъ. Мыр шъугу рехьа? Ары, тыгу рехьы. Сыд фэдизрэ мыщ шъущыӏэщт? Мэфитфэ мэу тыдэсыщт. Мыр сиадрес, зэгорэм садэжьы шъукъыкъокӏ. Дэгъуба, мары мыри сэ сиадрес. Неущы тызэрэлъэгъуна? Тхьэм ыӏомэ, шӏукӏэ тызэӏукӏэн. Шӏукӏэ тызэрэлъэгъун.